Pakean banyak? Iya, banyak. Berapa hari tuh? 2 minggu. Kita bicara nih, seng. Eh, sudah bicara sa. Penting ini. Iyo, mau bicara apa? Mau bicara apa? Soal kemarin itu, semenjak ose datang ke rumah. Putri dia pertanyakan ose tarus. Ya bagus toh. Beta tuh bingung, Beni. Bingung maksudnya? Gimana e? Setelah beta pikir-pikir to, kayaknya katong dua tuh lebih bae begini, kayak sodara gitu. Berteman daripada katong mo bale kaya dolo lai tuh, menurut beta seng cocok lai. Eh, tapi se bicara ni kayaknya parlente hati. Fitri itu lebih pantas deng ose daripada beta. Lagian jua kan ose su ada ana deng dia. Ose kasi perbandingan yang sangat luar biasa yang bikin seolah-olah beta terjebak dalam situasi ini. Satu sisi beta jua tau bahwa itu beta punya tanggung jawab juga. Beta jua tau bahwa dia pung ana deng beta, hal yang paling sangat salah kalo misalnya beta seng tunjukkan beta punya sifat tanggung jawab sebagai seorang laki-laki. Tapi dia juga su deng orang laeng. Dan beta tau sementara ini se masih status bini orang. Oke. Tapi beta jua seng bisa parlente beta pung hati kalo memang batul-batul dalam beta pung hati ini jauh lebih dalam itu masih tasimpang rapi se pung nama. Serius. Lalu Fitri? Se pung ana deng dia? Dia juga butuh pengakuan lo dari ose. Pengakuan. Tapi dia stenga hati par beta. Barang se tau kalo dia stenga hati par se? Su berapa kali beta coba untuk datang par dia sampe datang ka dia pung rumah. Maksudnya, jang se kasi beta pilihan yang stenga mati macam bagini. Apa salahnya kalo katong dua rujuk? Katong dua baikan lagi. Katong dua perbaiki segala sesuatu yang su rusak ini. Sebenarnya beta pikir ana itu Putri. Dan di satu sisi juga, beta mau dia kaya deng ana-ana laeng di luar sana. Dia bisa tumbuh besar deng keluarga yang lengkap. Tapi beta lia ose tu kayaknya belum bisa, Beni. Oh, belum bisa. Belum bisa dipanggil seorang papa. Belum bisa dipanggil seorang bapa. Belum bisa dipanggil seorang ayah. Begitu kan? Beta bilang par se, rubah kalakuan tu, e? Biar beso lusa kalo ada nona yang baru datang par se, dia bisa layani ose seperti raja. Kaya apa yang beta biking par ose dolo-dolo. Beta lia ose skarang, ose mencuci sendiri, ose mo makang, ose masa sendiri. Samua yang datang itu pasti second. Se masih tetap asli di beta pung hati. Ya sudahlah, kalo itu se pung mau. Beta nasib su par bagini sudah. Hidup tanpa arah, hidup tanpa tujuan. Berharap ingin jadi laki-laki yang sempurna, punya anak, punya istri. Tapi keadaan, kondisi, kayaknya hukum alam kan bagini kapa. Untuk laki-laki brengsek kaya beta ni pantas untuk dapa hal macam bagini. Kenapa di saat ose mo berubah begini, selalu ada saja yang baru? Ada saja. Salah satu. Putri datang, deng dia ana. Salah satu kelemahan beta tu itu yang harus beta sadari akang. Beta seng berdiri atas beta pung prinsip. Beta mudah tergoda. Oke. Se pigi sudah. Beta mo lanjut kerja. Beta pesan par se, seng usah datang di beta rumah lai. Ini serius? Demi Putri. Oke. Demi Putri. Beta seng tau mo bilang apa kalo dia tanya-tanya ose tarus. Beta seng kuat ini. Kasian. Beta seng tau mo jawab dia apa kalo dia pertanyakan soal se. Dia bilang ketika dia pertanyakan ose tu, beta bingung, beta mo jawab apa. Pasti dia tanya begini, "Mama, itu beta bapa tu? Mama, papa kanapa seng datang di rumah? Mama, kanapa papa seng tinggal di rumah?" Begitu ya? Dia tanya begitu? Iya. Dia tanya, "Mama, kenapa beta seng kaya ana-ana laeng yang skolah, antar jemput dia bapa?" Kalo dia su bertanya begitu, beta seng tau mo bilang apa. Sedangkan ose ini masih ada. Beta ada secara wujud, tapi masalah cinta par dia itu akang ilang. Ini beta bilang, bagalak uang, biar beso-beso ose dapa bae. Ose seng biking parampuang laeng ka ose kaya biking beta deng Fitri. Beta bale dolo e. Ingatan. Jang datang-datang lai. Jujur beta masih cinta se, kasih sayang cuma par ale sampe sakarang ini. Tanta, pesan pop ice satu jua. Iya. Yang rasa coklat. Iya. Mama, iya, pesan minum satu dong. Iya. Yang rasa choco cookies, Ma. Iya. Iya, Ma. Hei, Yoma, se tinggal di mana? Sabar. Laura? Iya. Ini ose Laura? Iya, batul. Sabar dolo. Kapan se datang? Ih, beta tinggal di Ambon sini. Oh, se tinggal di mana lah? Beta tinggal di Gunung Nona. Lalu? Lalu? Ose mo kamana? Ada main-main di sini saja. Lalu se mo pi mana? Sa, beta ada mo beli minum sa. Oh, iya. Ya sudah, kalo gitu se pesan minum, lalu katong dua pi dudu di sana dolo, barang beta mo bilang sesuatu par se. Sesuatu deng beta? Iya. Penting? Penting skali. Sudah, katong ambil minum dolo e. Mama sudah? Ya. Oke, Mama. Ya, oke, Mama. Sudah, sudah. Iya, katong pi. Duduk di sini ya? Iya, katong dudu di sini jua. Tadi mo bilang apa berarti? Bagini, beta to mo bilang, beta ada cari orang karja. Orang karja? Iya, karna beta tau se parampuan yang mandiri, parampuan yang suka kerja karas, jadi beta bilang par se ni. Sabar dolo, kerjaan apa tu? Beta karja itu, simpan pinjam. Simpan pinjam? Iya. Se tau lai, kalo beta butuh kerja. Iya, beta tau, karna se skarang kan, ya, beta su tau se sandiri, baru se ada ana. Iya sih, memang beta ada lagi cari-cari kerja. Ya sudah, nanti beta ini dolo ya, nanti beta hubungi kalo beta ini. Ya sudah. Lalu bagimana se deng kaka Beni? Beni? Iya. Seng, beta su lama su seng lia deng Beni to. Iya, la seng pernah ada kabar? Seng, dia ada deng, seng tau dia deng dia pung urusan to. Itu dia ada mo nikah to. Oh, la bagimana dengan Iki yang se laki kadua itu? Iki? Iya. Seng tau, dia su seng ada kabar, beta su pamalas cari-cari akang. Sudah, kalo dia mo pulang la dia pulang to. Se pamalas cari-cari. Iya sudah. Yang penting se sabar sa e, jaga se ana bae-bae sa. Kerja par dorang dua saja. Dong hidup ke depan bagaimana, yang penting harus bahagia. Danke, Laura e. Iya, sama-sama, Yoma. PJ? Ih, Kak Yoma. Beta baru lewat, se dari mana? Beta baru dari Jogja datang ni, kaka. Oh, se dari Jogja? Iya, kak. Lah, terus se mo pi mana? Ada mo pi di taman di sebelah. Oh, ya sudah, beta mo ke depan lai. Iya. Kak Yoma, bicara-bicara tapi semenjak beta dari Jogja datang di Ambon sini, beta seng pernah lia kaka maeng di rumah lai ka? Maksudnya? Bukannya apa itu, tapi biasanya tuh kaka jaga dudu deng kaka Fitri di rumah terus cerita, lalu tatawa sama-sama. Tapi semenjak beta datang dari Jogja, kaka Yoma seng pernah pi di rumah lai ka? Se ni bicara kaya seng ada otak ka? Pikir sadiki. Se ni to. Yoma, mama su bilang berapa kali, seng boleh berhubungan dengan Fitri, dia pung bapa, dia pung keluarga, atau dia pung ade kaka sapa pun. Ose su lupa apa yang dong buat buat ose? Lupa? Seng, Ma, beta jalan, beta ketemu dia. Tidak boleh lagi, sekalipun. Jangan berhubungan dengan mereka atau bicara dengan mereka. Halo, Laura? Iyo, capat sudah e, beta su tunggu ose di Poka sini, samping JMP, deka pante. Iyo, iyo, capat e, beta tunggu. Oke, dah. Hai, Oma. Hai. Hai. Maaf nih, se tunggu lama to? Seng, seng apa-apa. Baru se dari mana? Beta dari Galunggung. Dari Galunggung? Iya. Terus kenapa sana? Itu, beta pi iko beta nasabah di sana to. Tapi dia putar-putar beta lah. Beta su pusing cari dia, akhirnya beta datang di sini jua par se. Iya. Apa namanya, beta mau tanya soal pekerjaan bagaimana? Kapan beta bisa kerja? Ini, kalo se mau, se bisa masuk hari ini. Serius, beta bisa masuk hari ini? Serius, iya. Langsung masuk hari ini? Benar. Ya sudah, habis ini, habis beta pesan minum, katong pigi? Iya. Cuma, halo. Ih, se buka gigi se pung apa di sini? Laura, beta cuma su barasi saja. Eh, beta to tar suka laki-laki kaya se bagitu. Gara-gara se to, beta pung teman yang paling bae ni to, dia su jadi janda. Se tau ka seng? Oke, beta tau itu beta pung salah. Tapi beta ingin perbaiki akang. Se mau perbaiki bagimana? Yoma. Hei, stop e! Jang pegang-pegang beta tamang lai. Gara-gara se to, dia pung hidup jadi hancur. Ini terakhir e, beta lia-lia se ketemu deng dia, jangan pernah se telfon-telfon dia lai. Gara-gara se, dia pung ana yang semata wayang tu, dia hidup tanpa bapa. Se mangarti itu? Se renungkan akang sudah. Pokoknya se pikir akang bae-bae sudah. Kalu seandainya se pung ana parampuang itu hidup tanpa bapa, bagimana? Ingatan e, beta su bilang ini, terakhir se ketemu deng dia sudah. Beta seng mau tau. Beta kan su bilang deng se, beta sampe datang di ose pung rumah tu, jang pernah datang beta lai. Jang pernah ganggu beta lai, Beni. Beta mo hidup tenang deng beta pung ana parampuang, beta mo fokus deng dia, besarkan dia. Ya tolong jua. Tapi, ose seng rindu ka? Punya keluarga yang lengkap? Rumah tangga yang lengkap? Skarang ose baru bilang mo rindu keluarga lengkap? Laki-laki tar tau diri. Se bajalang di sana sudah. Oke. Beta permisi. Di sana. Tinggal begitu supaya dia tau diri sadiki. Tinggal dia sudah. Beta terlalu emosi. Panas. Yoma. Ya. Se kerja hari ini bagaimana? Bagus lah, lancar to. Lancar. Barang? Seng apa-apa? Seng apa-apa. Seng cape ka? Mo dibilang cape juga, bagaimana e? Lah, demi anak kecil di rumah tuh, sio. Sudah. Se harus semangat e. Maksudnya katong sini? Lalu sini asal masih berapa ini? Masih ada empat. Masih ada ampa, di mana-mana saja? Masih ada di daerah Batu Merah, iya. Galunggung, naik Kebun Cingke, terus nanti beta balik ke Mardika situ. Oh, iya, sudah. Kalau begitu, hati-hati ya, semangat. Iya. Dong dua ada di sini. Iya, Mama. Lora, Mama Ya. mau minta terima kasih banyak. Iya. Sudah pekerjakan Yoma. Iya, sama-sama, Ma. Iya, cuma Mama mau janji. Iya, Ma. Tolong jangan pertemukan Yoma dengan Beni. Iya, Ma. Karena Mama su dengar banyak tentang Beni. Iya, Ma. Beta jua seng suka laki-laki itu. Iya, dia sangat kurang ajar. Iya, betul, Ma. Mama su dengar banyak sampe Mama datang dari kampung ini. Iya, Ma. Untuk jaga Yoma. Iya, Ma. Jadi, dong dua kerja bae-bae. Iya, Ma. Jadi, dong mau jalan sudah nih? Iya, Ma. Katong mau jalan jua. Oke. Mama, kita balik. Hati-hati di jalan, e. Iya, iya, Ma. Iya. Ih, ini motor kenapa? Seng tau, dia tiba-tiba mati. Oh, coba mari beta bantu sa. Seng, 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 seng. Nanti beta minta tolong di sana jua, di bengkel depan. Kak Yoma, bantu sa, Kak Yoma. Sudah, seng usah. Ih, Kak Yoma e. Sudah, seng usah. Barang yang lalu biarkan berlalu sudah to. Apa? Barang yang lalu biarkan berlalu sudah to. Barang yang lalu biarkan berlalu. Iya to, kaka to. Ose seng inga? Ose seng inga yang dolo-dolo? Kaka, begitu. Jang inga akang itu. Ose ini to, ose tau beta deng Beni dekat. Tau beta deng Beni pacaran. Lalu ose biarkan dia deng ose pung kaka parampuang, Fitri tu. Ose tau ka seng, itu lebih jahat. Beta bilang par ose, beta seng mara, beta jua seng dendam. Tapi kepahitan itu masih ada di beta pung hati. Minggir situ. Tampa ini sudah yang biking beta hati tenang dan beta pung pikiran agak mending dari sekian banyaknya masalah yang ada dalam beta pung hidup. Tuhan e, tolong kasi jawaban par beta ka. Beta bingung deng beta pung hidup sandiri. Beta laki Iki seng tau di mana, seng ada kabar. Di satu sisi lai Beni minta rujuk deng beta. Tolong jua Tuhan e, kasi beta petunjuk. Tenang, beta ada di sini. Beta yang rujuk di sini. Dan beta masih jadi orang yang kaya dolo. Yang sayang se, cinta se, dan masih ingin mengulang untuk jadikan se sebagai ratu kembali dalam beta pung hati, sekaligus dalam beta pung rumah tangga. Ose tau beta di sini dari mana? Se lupa? Tampa ini yang beta ajak se untuk nikah. Dan tampa ini yang beta ajak se, sekaligus se tarima mau jadi beta pung maitua. Serius, ose mo rujuk deng beta? Seng tau barapa puluh kali atau barapa ratus kali atau barapa ribu kali beta harus yakinkan se. Bukankah beta bilang, beta memang bukan tipikal orang setia. Beta juga bukan laki-laki yang terbaik par se dalam se pung hidup. Tapi semua orang tu berhak dapat kesempatan kedua. Dan dia pasti rubah dia pung hidup jauh lebih baik. Demi cinta yang katanya rumah tampa dia pulang. Jujur, Benny, beta masih sayang ose. Beta masih cinta ose. Dan beta pengen besarkan ana tu deng keluarga yang lengkap. Tapi luka yang ose biking par beta, biking beta trauma. Kayaknya luka itu akang seng bisa hapus kesalahan tu e. Jadi sekalipun se pung basar cinta par beta, tapi lebe basar se pung luka par beta, atau tindakan dan kejahatan atau perbuatan yang beta biking par se. Beta akui itu beta pung salah. Mungkin ini kali terakhir beta datang di sini par se, dan beta seng akan pernah mengemis lai. Beta biking bagini bukan karna beta inja-inja beta pung harga diri. Tapi seorang anak itu tidak layak hidup tanpa seorang bapa. Dia wajar dan harus hidup ada kehormatan. Karna hilang bapa, hilang kehormatan, hilang mama, hilang kasih sayang. Ana mana yang mau hidup dalam keadaan seperti itu? Dia merindukan keutuhan, ada mama, ada papa. Di setiap dia bangun dan dia pung tidor, di setiap dia barmaeng deng dia pung manangis, di setiap dia pung tatawa deng dia pung cerewet. Oke? Tampa ini awal di mana beta ajak se untuk menikah. Sekaligus tampa ini juga beta relakan se secara ikhlas untuk bebas pigi dari beta tanpa beta kejar se lai. Beta pamit. Kalo nanti suatu saat se terluka, seng usah bale par mau cari beta. Karna dolo se pernah jadi yang nomor satu, tapi sekarang